أمين ياسين حمزاوي رجل أعمال ومستثمر سابق في كرة القدم، شكرا لقبولك الدعوة. Merci pour l'invitation. عفوا. إذا سبقت وعرفتك ياسين حمزاوي، أنت رجل أعمال مقيم بفرنسا وحاولت في 2016 أنك تستثمر في كرة القدم هنا في الجزائر، اخترت فريق شبيبة القبائل. حدثنا بداية لماذا وقع الاختيار على فريق شبيبة القبائل؟ دوك اليوم جيت ديريكتومون باريس باش نحكي لكم قضية هذا السبونسورينغ en 2016. أنا ممثل شركة أجنبية اسمها ساني أسانسور. سي اون سوسيتي ملتي ناسيونال تعددت تخدم مع 32 pays dans le monde. أنا هو الممثل اوفيسيال en Algérie. Je suis leur directeur commercial officiellement en Algérie. هما ils ont de l'expérience de sponsoring en Chine, à Shanghai, ou une équipe Reims en France, à Paris, en France. نعم. كي دخلت بهم en Algérie, on a parlé de sponsoring des clubs. Et comme أنا من المنطقة تيزي وزو exactement بورني، الله يبارك. اخترت GSK. Je pense que c'est un club qui a une grande histoire. فريق je pense qu'il a beaucoup de titres africains, 7 ou plus. C'est une histoire familiale que mon père الله يرحمه يحب GSK. تلقيت مع اشخاص مسؤولين شبيبه، وزاره الشبيبه والرياضه en 2016. واحد منهم جا عرفوني الناس عليه، كان يخدم شوفور معنا. نعم. عطيت له خدمه باش يخدم شوفور معنا. مع الوقت عنده علاقات من مع اشخاص وزاره الشبيبه والرياضه en 2016 السابقين. بعثونا عند GSK نديرو sponsoring. On a fait une visite officielle en juillet 2016 pour éventuellement un sponsoring de GSK. On n'a pas de chance, c'est-à-dire que ces personnes قضاو صوالحهم صوالح شخصيه. Donc ils ont testé la société عندها دراهم. Est-ce qu'ils قدروا réellement de prendre ce club en charge? Est-ce que c'est vrai? On a négocié pour un contrat de sponsoring. المبلغ اللي اتفقتوا عليه اللي كنتوا قادرين تقدموه للشبيبه ممكن تقولنا عليه؟ Alors oui, il faut savoir que cette société, ils ont un budget de sponsoring, de marketing en Algérie pour lancer ce projet de faire une usine de fabrication d'ascenseurs, éventuellement pour faire des exports, import-export en Afrique ou en Europe. Voilà, donc ils ont 1 million d'euros de l'enveloppe. 1 million d'euros de marketing. Donc on a décidé, on a négocié avec GSK حناشي, monsieur حناشي. تلاقيتوا بحناشي؟ تلاقينا أول مرة. donc الناس اللي لقيتهم من وزارة الشباب والرياضة لقيتهم. Ils nous ont décroché un rendez-vous مع حناشي. On a négocié, on a fait une visite officielle en juillet 2016. نعم. Donc on a été en délégation, on a visité les stades le 1er novembre. On a visité le grand stade en travaux et on était à table de négociation. On a négocié pour un sponsoring. Maillot, on a négocié pour 4 milliards de centimes, 4 milliards pour le maillot. الإشهار فقط على القميص. الإشهار plus les panneaux, 6 panneaux d'1 million de dinars chaque panneau, donc 6. Donc éventuellement plus tard, on va ramener la GSK au niveau international. On a même fixé un stage en Chine et des stages en France. مبلغ كبير معناتها. Donc c'est réel, on n'est pas là pour jouer, on est des professionnels. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Alors ces mêmes personnes de la jeunesse, le ministère de la jeunesse et des sports, ils ont profité de l'occasion de détourner carrément la société étrangère, la société. Jusqu'à maintenant, je suis leur représentant officiel, mais aucun papier comme quoi je suis licencié. Alors, j'ai tous les contrats qui sont là. Voilà. Tout le وثائق. le directeur officiel. راح نقولوا لك راح نعاودوا نتابعوا الوثائق. معنا مستشار قانوني في البلاطو. في يبدو أنه قضيتكم كانت هل هي الاستثمار أو عقد تمويل يعني سبونسورينغ فقط؟ إذا تفصل لنا فقط الأمور. في زوج. C'est-à-dire quand on est passé faire une visite officielle pour la GSK, c'est-à-dire c'est pas juste une question de sponsoring marketing. C'était de prendre la GSK en charge totale.
On avait même quelques joueurs étrangers en France, en Ligue 2, qui veulent jouer à la GSK. On a même discuté avec Hanachi, le staff de la GSK. Sauf que هذوما الاشخاص من وزاره الشباب والرياضه السابقين يعني دوك انا من تقصد في وزاره الشباب والرياضه؟ عندي اسماء ليس اليوم سادير جو بو با لي سيتي. الوزير السابق كان على علم بالقضيه؟ المسؤولين الكبار في الوزاره الشباب والرياضه السابقه. دونك voilà. Donc أنا نعرف كثير من المؤسسات الأجانب ils veulent faire des investissements en foot algérien. Pourquoi? Parce que actuellement les plus grandes stars internationales c'est des Algériens. Zidane, Karim Benzema, Mahrez, Brahimi, oui. Donc هذوما الأشخاص ils ont évité le sponsoring de la GSK pour مصالح شخصية. اليوم أنا je me retrouve dans des situations que ma société à moi, c'est les mêmes personnes qui les gèrent actuellement. Ils n'ont aucun droit ils ont falsifié tous les papiers, ils ont détourné l'argent de sponsoring, Masalih Charsia. Actuellement, le chauffeur que j'ai pris pour la société, il est actuellement le PDG de cette société en Algérie. C'est lui le représentant officiel en Algérie. Donc, je suis en justice avec eux. رفعت قضيه. شكيت بهم في الاول شكيت بارتو. شكيت عند مسؤولين كبار حتى واحد ما سمعنيش. قال لك طونك كيلي سور بوست اون بو با انترفينير. دونك انا جيت من باريس انا من بلادي هذه باش جو مانفستير دون مون بيي جو في الي نروح المكسيك نروح l'Afrique. Non, je vais dans mon pays, de l'investissement. Tard les d'occasion, j'ai eu la chance de travailler avec sa société étrangère, c'est une grande société. Ils étaient d'accord. Je suis le seul témoin dans cette affaire. Et ça fait Amin, Haddouni. J'ai reçu des menaces. تعرف هاد الاشخاص في وزاره الشباب والرياضه؟ Bien sûr. J'ai vécu des moments très difficiles. مامي مسكينه وعلاه دوكا رحت لباريس وليت لباريس. مامي مسكينه راهي مرضت على جال هذوما. Pour que je ne parle pas, je ne dénonce pas de cette affaire, parce que c'est une affaire très sensible. Il y a des sujets, ils sont rentrés avec ces étrangers, des sujets très sensibles. Donc mon dossier, il est commercialement في المحكمة عبد البيضاء au niveau de قضائيا في رويسو. Donc je fais confiance ندير الثقة في العدالة الجزائرية باش يديروا تحقيق معمق. Je suis le seul témoin qui était donc sur cette affaire. اليوم جيت من باريس directement après عامين d'attente. Donc là je dénonce tout et j'ai un rapport détaillé. ما نقدرش اليوم نقول لكم تفاصيل puisque mon dossier il est en justice. Il y a des noms, le rapport détaillé de A à Z. J'ai expliqué là, il y a des asmawat, khassa. واليوم شبيبه جي اس كا لو كان خلاونا ندير سبونسورينغ معاهم جي اس كا ما تكونش دوكا سو نيفو ديفيت ان نيفو انترناسيونال ا كوز دو سي جون دو وزاره الشبيبه والرياضه انهم من منطقه تاع القبائل. نعم راح نولوا لهذا الموضوع سيد ياسين. إذا همنا وصلنا لختام هذه الفقرة الرياضية. قبل الختام نعطي كلمة أخيرة سيد ياسين حمزاوي تفضل. شكرا. الكلمة الأخيرة نرسل رسالة إلى الدولة إلى دولتنا تحافظ علينا أولادها. أنا وليدهم أنا. نعم. دوكا ندخل من الخارج ننفيستي في بلادي نلقى صعوبات كبيرة ونلقى ضغوطات تهديدات يعني دي كا باغاي باش يروحوا يديروا دي زونكات بروفوند بور امبيشي سي جون يوسخوا الدوله يتغلوا بالمنصب تاعهم في الدوله.